Diyos marhay na hapon, ako si Mark Mendoza, asin uya ang bareta sa oras na ini. 9th Infantry Division Philippine Army ginibong simple ang pagselebrar kan ika-18 anibersaryo. Aramot ang kompletong detalles kayan sa report ni Melvin Machado. Simple sana ang ginibong pagselebrar kang ika-18 anibersaryo kang pagkakamukna kang 9th Infantry Division Philippine Army sa Kuta Elias Angeles, San Jose, Pili, Camarines Sur. Kung dati dakol bisita, ngunyan mga soldado sana ang nagaharampangan. Susog kay Major General Alex Luna, Division Commander kang 9th Infantry Division Philippine Army. Yaon pangunyan sa pandemya, kung kaya ang sayang VIP, iyo ang sa mga soldado sa loob kang kampo asin mga civilian employees. Una-una, nasa pandemya pa rin tayo eh. Kaya sabi ko, siguro mas maganda na tayo-tayo lang muna ang mag-celebrate. Ang kailangan lang may celebrate natin. So hindi kami nag-imbita ng mga VIP. Sabi ko nga kanina, ang aking VIP ay ang aking mga sundalo. Kasi for the last 2 years, ito pa lang nila ma-celebrate ulit yung anniversary ng division. So sabi ko, very simple. Focus sa ating mga sundalo at sa ating mga kasama, pati na yung mga civilian employee. Ang pagselebrar subot kang anibersaryo kang 9th Infantry Division Philippine Army ang simbolo nin pagkakasararo kang unit asin ang pagsalingoy sa nakaaging taon urog na tada ininagibo durante kang pandemya. Ang pag-celebrate kasi natin ng anibersaryo ng unit simbolo ng pagkakaisa ng unit at para mabalik tanawan natin kung ano nangyari do sa nakalipas na taon. Sa katotohanan, baka ito ang unang selebrasyon after na magsimula ang pandemya noong 2020. Mientras tanto, isinabay naman sa programa ang pagtaoning awards sa nagkaperang soldados na may maray na performance asin kang sedang units pati naman civilian employee. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, panibagong suspek sa pagpabakal ng illegal na droga sa syudad ng Naga, arestado. May report si Jerome Breeze. Dakop kan mga otoridad ang sarong tulak ng iligal na droga matapos ang nangyaring drug bypass operation sa barangay Sabang, Syudad Naga pasado alas 11:30 kasubanggi sa panginot ka na Police Station No. 1 Naga City Police Office sa pamamayo ni Police Major Ray Alvarez. Nabisto ang suspect na si Rolando Almendral, 32 anyos, asin residente kan Banwanin, Calabanga. Nabakalan ang suspect nin kantidad 2,000 pesos na illegal na droga, rason tanganing inimaaresto. Nasa custody na ka na pinagan suspect asin sasangatan nin kasong pagbalgar sa RA 9165 o Uncomprehensive Dangerous Drugs Agop 2002. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Yan ang mga bareta sa oras na ini. Padagusan ang mag-antabay sa GNN TV 48 Naga para sa iba pang bareta. Ako po si Mark Mendoza. Diyos mabalos kan sa indong pag-antabay.